בשידור, לסיום נתקו את הקו. Right. אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. רעדן אפאר זייטיגע זאכן פאר מען גייט אריין אין מצוות המלך, אין חנוכה, אין די פרשה, אין פארשידענע זאכן, קדושת לוי. מען זעט אין די ענין פון הר הבית, קודם כל, סתם דארף מען דא רעדן די מסירות נפש פון די חיילים על ידי כהניך הקדושים די חשמונאים, ס'איז א געוואלדיגע מסירות נפש פאר אידן על החיים ועל המתים, מ'זעט עס מורא'דיג די זאך א גאנצע צייט, און דער אייבערשטער זאל העלפן די וואס זענען שוין ארויפגעקומען אויבן זאלן נישט פארגעסן פון אונז, און די וואס זענען דא דער אייבערשטער זאל אפהיטן. די ענין פון הר הבית, מען האט שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם כאטשיג מעיקר הדין, אסאך ערליכע מזרחיסטן זיי גייען אויפן הר הבית זיי ווייסן ווי מען מעג גיין, פארשטייט זיך מיט א מקווה, ועם כל זה ברוח קדשם רבי יוסף חיים זאנענפעלד מיט הרב קוק האבן ארויסגעגעבן א איסור גמור, כאטשיג בפשטות האט מען דעמאלטס נישט געוואוסט פונקט ווי מען מעג ווי מען מעג ווי מען טאר נישט, היינט ווייסט מען, איז לכאורה דער איסור נישט שייך. האבן שוין גערעדט אסאך מאל פארוואס דער איסור יא שייך, ווייל ישראל ערבים זה לזה, דו גייסט מיט א מקווה, דער אנדערער גייט אן קיין מקווה, דו ווייסט ווי מען מעג גיין, דער אנדערער ווייסט נישט ווי מען מעג גיין, און דעמאלטס אז מען גייט ארויף באיסור, אמת אז ס'איז דא דעות אין די ראשונים, שוין דערמאנט פון דעם, אז ס'זאל אינגאנצן נישט זיין קיין איסור, און דאס טאקע דער רבינו בחיי וואס דער רבי סאטמאר רב ברענגט און אנדערע וואס האלטן אז היינט בכלל נישטא די קדושה פון הר הבית, איז על כל פנים איז אינגאנצן נישט זיכער אז ס'איז כרת, אינגאנצן נישט זיכער אז ס'איז א איסור, אבער די מציאות איז דא ענין פון התגרות באומות, פון שפיכות דמים, וואס די מציאות מ'זעט וואס ס'ברענגט צו. און טאקע איך בין מגנה מיט דעם בן גביר, ס'איז אפשר ערליכער און אפשר ערליכער פון אסאך אנדערע, און אפשר מער אמת'ער פון אנדערע, אבער די וועג איז גורם צו שפיכות דמים, און ס'איז נישט אפגעפרעגט אז די שפיכות דמים וואס איז יעצט דא אז דאס איז א פרס פאר דעם. זיי ווייסן אז ווען אידן גייען ארויף אויפן הר הבית דאס איז זייער סוף, און ממילא זיי ווערן זיי צושפילט. מען זעט הרב קוק אויכעט וואס ער האט געהאלטן אז מען דארף אייננעמען ארץ ישראל, פארשטייט זיך אויף א אופן אז ס'איז נישט קיין שלש שבועות אז ס'איז בתיאום מיט די וועלט, און ס'איז שוין דעמאלטס געווען בתיאום מיט די וועלט, ס'איז נאר נישט געווען בתיאום מיט די פאר טעראריסטן. האט ער געהאלטן אז אטלנה מן הדין, נאכדעם וואס די וועלט איז מסכים, די זעלבע זאך די ענין פון כותל, אבער אויף די הר הבית האט ער אויך פארשטאנען אז מען דארף נישט גיין. כאטשיג מ'האט גערעדט וועגן אנדערע זאכן, אבער למעשה ברוח קדשו האבן זיי פארשטאנען אז אויפן הר הבית פאר ס'קומט נישט די ריכטיגע מינוט דארף מען נישט גיין, ווייל אפילו אויף צו מקריב זיין אויף צו מקריב אפילו אויף צו מקריב זיין קרבן פסח, וואס דאס לכאורה לפי רוב הפוסקים וואלט מען עס געדארפט טון און דאס דארף ברענגען די גאולה, פון דעסטוועגן נאך פארשטייט אפילו די רבנות מיט אלעם פארשטייט אז מ'דארף עס נישט טון. נאך א זאך, מ'רעדט אין דעם ענין, מ'האט שוין דערמאנט אין די ענין פון די שלש שבועות בכלל, צו ס'איז היינט שייך צו ס'איז נישט שייך, כ'וועל עס נאכאמאל אביסל ארויפברענגען, די ענין פון וישאלהו איש והנה תוהו בשדה, די דעת זקנים בעלי התוספות, אז די זיבעציג יאר איז ווייזט אויס געווען טאקע די שלש שבועות, אבער ווי ס'ווייזט אויס אז ווען מ'איז צוריק אין בית שני איז נאך אויך געווען במידה מסוימת שלש שבועות, אז מ'זעט די דעת תורה פון די חזל איז געווען מ'זאל זיך נישט רייצן מיט זיי און זען אויסצוקומען מיט די וועלט. איז אויב אזוי וואס איז געווען די זיבעציג יאר מער? די זיבעציג יאר האט נישט געהאט צו שלש שבועות, די זיבעציג יאר איז געווען א גזירה אז ס'וועט זיך פירן מן השמים מ'זאל נישט קענען צוריק גיין פאר זיבעציג יאר. ווייל אוודאי ווען ס'פירט זיך מן השמים אז מ'קען צוריק גיין, דארף מען צוריק גיין, על כל פנים ווער ס'קען, מ'דארף שטרעבן צוריק צו גיין. די גזירה פון די זיבעציג יאר איז געווען אז מן השמים וועט מען נישט צולאזן מ'זאל קענען צוריק גיין. ס'האט נישט צו שלש שבועות. די שלש שבועות איז געווען שפעטער אויכעט, ווען מ'האט זוכה געווען צוריק צו גיין צו בית שני. און טאקע דווקא די שקצים האבן זיך צוגעשטעלט צו עזרא הסופר, אזוי ווי ס'האט דא פאסירט ביי הרב קוק, אז דווקא די שקצים האבן זיך צוגעשטעלט. איז די שלש שבועות איז ווייטער געווען, אבער ס'איז געווען אויף א אופן אז די וועלט איז מסכים, און אז די וועלט איז מסכים מ'זאל ארויסגיין פון דארט איז מער נישטא קיין מרידה באומות, און אז די וועלט איז מסכים מ'זאל אריינגיין דא איז מער נישטא שלא יעלו בחומה, און דחיקת הקץ איז בכלל נישט קיין שאלה צו די גאנצע זאך. און דאס איז ביי בית שני וואס אפילו ס'איז אויך געווען שלש שבועות, אבער ברגע ס'איז בתיאום מיט די וועלט הייסט עס נישט קיין שלש שבועות. די זעלבע זאך היינט ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז נישט קיין זיבעציג יאר טויזענט יאר, די אלף החמישי, כאטשיג אוודאי דער תוקף פון די טויזענט יאר איז נישט די זעלבע תוקף פון די זיבעציג יאר פון דעמאלטס, ווייל ס'שטייט נישט ארויס, ס'איז א רמז אין זוהר הקדוש, אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געווען אפיציעל. איז למעשה מוז זיין אז אפילו אין די אלף החמישי וואלט אויך געקענט זיין, אבער למעשה טאקע אזוי ווי עס איז געווען אין די אלף החמישי האט מען נישט זוכה געווען עכט צוריק צו גיין אויף ארץ ישראל, און ליידער ליידער אין די אלף השישי האט זיך עס נאך אויך געשלעפט, ס'האט זיך אנגעהויבן לאט לאט, אבער מען האט זוכה געווען, איז אוודאי נאך עדיין שייך שלש שבועות היינט אויכעט, אבער נאכדעם אז די וועלט איז מסכים איז דאס מער נישט קיין שלש שבועות. און די גזירה איז נאר געווען אויף טויזענט יאר, און די וועלט איז טאקע מסכים, און אין עוד מלבדו. נאך א נקודה וואס הערץ ירוחם האט עס ארויסגעברענגט אביסל, וואס איז זייער א אינטערעסאנטע רמב"ם, וואס דער רמב"ם כאפט התפעלות, די לשון הרמב"ם חזרה מלכות לישראל, וואס אויף דעם פארלאזט מען זיך אין די ענין פון יום העצמאות אויכעט צו זאגן הלל. און לאמיר אביסל מדייק זיין צו נעמען און ס'איז דא אין בהר הקודש אביסל ווערטער ידע פון ירוחם און וואס איך האב צוגעלייגט צו דעם. למעשה, די גמרא זאגט דריי טעמים פארוואס פורים זאגט מען נישט קיין הלל. אדער וועגן דעם ווייל די מגילה דאס איז די הלל, אדער ידוע ווייל אכתי עבדי אחשורוש אנן, אדער וועגן דעם מ'זאגט נישט קיין הלל נאר אויף ניסים וואס האט פאסירט אין ארץ ישראל. און דארף מען עס נעמען צונעמען, און לפי דעם וועט מען אנקומען צו יום העצמאות און יום ירושלים. דער ענין איז זייער פשוט. לאמיר אנהייבן די ערשטע הלל וואס מען זאגט ביי אלע ימים טובים וואס איז זכר ליציאת מצרים. דאס איז דאך אויך נישט געווען לכאורה אין ארץ ישראל, ס'איז געווען אין חוץ לארץ, אבער די הסבר איז זייער פשוט, די מטרה איז געווען אין ארץ ישראל. מען זעט זייער אינטערעסאנט, דער אייבערשטער נעמט אונז ארויס פון מצרים, אוודאי די מטרה ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, די ריכטיגע רכוש גדול באמת איז מתן תורה, אבער דאס איז נישט אפיציעל, בדרך רמז בדרך דרש, אפיציעל ווערט עס נישט דערמאנט בכלל. ס'שטייט דארט, בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, אבער עם כל זה ווען מ'רעדט צו די אידן די תכלית פארוואס מ'נעמט ארויס פון מצרים, רעדט מען פון ארץ ישראל. זיך, דער אייבערשטער חזר'ט איבער אויף דעם נאכאמאל און נאכאמאל, משה רבינו גיבט עס איבער, אז מ'גייט ארויס די מטרה איז אנצוקומען צו ארץ זבת חלב ודבש. ווייל די עיקר קדושת התורה והמצוות איז דארט. ס'איז דא איינס מעמד הר סיני, אבער דאס איז נישט נצחי, דער נצחי, די קדושת התורה, די קדושת ישראל איז דווקא אין ארץ ישראל, מ'רעדט פון ארץ ישראל. און ממילא איז וויבאלד די מטרה פון יציאת מצרים דאס איז ארץ ישראל, איז האט מען נישט געדארפט ווען מען איז אריינגעגאנגען ביי די כיבוש ראשון ביי די בית ראשון ווען מען איז אריינגעגאנגען די ערשטע מאל אין ארץ ישראל, אויף די עצם נצחונות וואס איז געווען אין ארץ ישראל דארף מען נישט זאגן עקסטער הלל, ווייל דאס איז בעצם די יציאת מצרים, די תכלית פון יציאת מצרים איז געווען ארץ ישראל. און בשעת מען זאגט הלל די אלע ימים טובים, איז עס איז שוין כולל אויף די כיבוש הארץ וואס איז געווען ביי בית ראשון אויכעט, ווייל דאס איז דער הלל וואס מיר זאגן אלע ימים טובים זכר ליציאת מצרים. איז אויף דעם וואס מען האט זוכה געווען צו בית ראשון און מען האט געהאט א מלוכה אין ארץ און די אלע זאכן דארף מען נישט זאגן עקסטער. אויף בית שני דארף מען יא זאגן עקסטער פארוואס? ווייל ס'האט זיך אפגעשטעלט ס'איז געענדיגט. דער ענין פון משה רבינו דאס האט זיך געענדיגט ביי חורבן בית ראשון. יעצט הייבט זיך אלעס אן פון דאס ניי, הייבט זיך טאקע אן, ס'איז אויך תלוי אין דעם צו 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 קדושה צו בטלו און צו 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 קידשה לשעתה קידשה לעתיד לבוא מ'וועט שוין אריינגיין אין דעם, אבער למעשה אין דעם ענין פון די פון די הלל זיכער אז עס האט זיך געענדיגט, בית שני הייבט זיך אן א נייע זאך. יעצט אזוי, בשעת מ'האט זוכה געווען אריינצוגיין גלייך אין בית שני, מען האט נישט געקענט זאגן אויף דעם הלל, ווייל אויף דעם איז עדיין דא די שררה פון אכתי עבדי אחשורוש, דאס אז מען איז ארויף ברשות כורש קענסט נישט זאגן קיין הלל, דאס איז ווייל הלל קומט אויף ניסים פון שלא כדרך הטבע נישט אויף ניסים פון בדרך הטבע, ס'איז השגחה פרטית פיין און וואויל, אויף דעם זאגט מען נישט קיין הלל, מען מאכט שעשה ניסים לאבותינו יא ס'איז ניסים, אבער הלל זאגט מען דווקא אויף אזעלכע סארט ניסים וואס איז שלא כדרך הטבע, וואס איז ניסים וואס די שונאי ישראל כאפן פעטש, מען האט שוין באריכות מסביר געווען אסאך מאל די ענין פון הלל, די גרויסע ענין פון הלל קה. וואס איז קה? קה איז א ענין פון גבורות קדושות וואס די שונאי ישראל כאפן פעטש. אין אומרים שירה אלא על מפלתה של מלכות. דוד האט נישט געזאגט קיין שירה עד שראה מפלתן של רשעים. די ענין פון הלל איז נישט דאס אז די וועלט איז מסכים, נאר דאס אז די שונאי ישראל כאפן פעטש. איז ממילא אויף די ענין פון בית שני איז נישט געווען שייך, נישט נאר, נישט נאר דאס נאר אויף, נאר אויף. אויף דאס וואס איז שוין געווען אביסל נאך די זיבעציג יאר, מ'איז שוין געווען אין ארץ ישראל, מרדכי איז שוין געווען אין ארץ ישראל, ער איז שוין צוריק געגאנגען דארט, איז ווייטער געווען דער נס פורים וואס איז ווייטער אויף א אופן פון אכתי עבדי אחשורוש, איז חוץ פון דעם וואס איז בכלל נישט געווען אין ארץ ישראל. איז בכל מקרה אויף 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 דער סארט נס איז זייער פיין און וואויל פאסט נישט צו זאגן הלל. אויף וואס פאסט יא צו זאגן הלל? שפעטער ווען די אידן האבן זוכה געווען חזרה מלכות לישראל, איז אפילו ווי ירוחם זאגט אז דער רמב"ם לייגט עס טאקע אראפ פאר א פשטות אז יותר ממאתים שנה געווען מלכות לישראל, אבער מען זעט שוין אין יוסיפון אין די גאנצע היסטערי אז זה לא בדיוק, אוודאי וואס דער רמב"ם זאגט איז אמת ויציב אבער דאס איז בערך ס'איז נישט פונקט פארוואס? ווייל גאר א קורצע תקופה איז געווען באמת חזרה מלכות, אבער נאכדעם, דער אייבערשטער האט אונז טאקע צוריק געגעבן די מלכות, אבער מיר האבן נישט געהאט קיין שכל און מיר האבן זיך געשלאגן צווישן זיך, ווען מיר שלאגן זיך צווישן זיך קומען די גוים די שונאי ישראל פון אינדרויסן און האבן עס צוריק צוגענומען, און די יוונים זענען טאקע נכנע געווארן, זיי האבן מער נישט געקענט מאכן גזירות קעגן אידישקייט, אבער ס'איז יא צוריק די מלכות צו זיי, דאס איז נישט א זאך וואס יעדער איינער ווייסט, ס'איז יא צוריק די מלכות צו זיי, נאר אונז האבן געהאט א שטיקל מלכות אונטער די יוונים, אבער ס'איז נישט געווען קיין עצמאות ממש. און די זעלבע זאך נאך שפעטער איז אריבער צו די רומאים איז דאס ווייטער נישט געווען קיין עצמאות, און די בריונים די ציונים פון דעמאלט האבן געוואלט עצמאות, אבער דעת תורה פון די חז"ל איז געווען שלש שבועות אז טאמער די וועלט איז נישט מסכים קען מען זיך נישט גיין שלאגן מיט זיי. דער אמת איז מען דארף זאגן אז וואס דער רבי סאטמאר רב האט געהאלטן אז די עסקי קש ותבן, ס'איז לכאורה נישט אזוי, אבער ער האט געהאלטן אז די אלע די הלכה אין הלכות שבת איז נישט געזאגט געווארן ווען מ'רעדט פון א מדינה, מ'רעדט נאר פון אפאר טעראריסטן, וואס מ'רעדט היינט איז לכל הדעות אפאר טעראריסטן, ס'איז זיכער אז מ'איז מחויב ארויסצוגיין מיט זיי בחרב וחנית און אויסהרג'נען ס'זאל נישט בלייבן קיין שריד ופליט פון די שונאי ישראל וואס זיי ווילן הרג'נען יעדע מינוט. נאר מ'דארף זיך פירן בקדושה ס'זאל נישט זיין ושב מאחריך ס'זאל זיין סייעתא דשמיא. לענינינו, וואס זיי רופן היינט יום העצמאות איז אויך נישט פונקט עצמאות, ווייל היינט איז אויך נישט פונקט אז מ'קען טון וואס מ'וויל, ס'איז אונטער די וועלט, ס'איז אונטער די או"ם, ס'איז אונטער אמעריקע, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל. אבער עדיין אז מ'זעהט מלכות הזלה מישראל, אז דער רמב"ם רופט אן די יותר יותר ממאתים שנה וואס איז געווען מלכות, וואס איז נישט געווען, ס'איז געווען א מלכות הזלה, נישט קיין עצמאות באמת. ווייל רוב פון די מאתים שנה איז נישט געווען קיין איז נישט געווען קיין עצמאות באמת, אבער עם כל זה ס'איז געווען א ס'איז שייך הלל ווייל ס'איז געווען שלא כדרך הטבע, ס'איז נישט ווען מ'האט מצליח געווען אויסצוהרג'ענען שונאי ישראל, אפילו די מלכות שפעטער איז געווען א מלכות הזלה א שוואכע מלכות נישט קיין ערנסטע מלכות, נישט קיין אמת עצמאות, איז שייך צו זאגן אויף דעם הלל. ס'איז נישט קיין אכתי עבדי אחשורוש, דאך איז געווען א מלכות, אפילו ס'איז נישט קיין עצמאות באמת. און בפרט אז מען וואלט זוכה געווען ווען אונז וואלטן געהאט שכל וואלט עס יא געקענט זיין א מלכות, אבער אפילו מ'האט נישט געהאט קיין שכל אין רוב פון די 200 יאר איז איז שייך צו זאגן איז שייך צו זאגן הלל אויף דעם. און די זעלבע זאך היינט אויכעט אפילו ס'מ'דארף אנקומען צו די וועלט און פארקערט מ'געבט אכטונג אויף שלש שבועות מ'זעט זיך אויסצוקומען מיט די וועלט איז על כל פנים איז ס'נישט קיין מלכות ממש איז אויף אזויפיל הייסט עס א מלכות ווי דער רמב"ם רופט עס אן מ'זאל קענען זאגן הלל ווייל דער אין הכי נמי ווען אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט אסאך מאל. ווען ס'וואלט נאר געווען מיט די הסכמה פון די וועלט, אייר תש"ח דער גרויסער טאג וואס דער קודש הקדשים פון די ממשיכי דרכו פון הייליגן ריזשינער פון מעזריטשער מגיד פון בעל שם טוב דער הייליגער בוהושער רבי זכרונו לברכה וואס די שכינה האט גערוט אויף אים וואס א שמחה ער האט געהאט אייר און האט זיך אנגענומען פאר די מדינה מיט אלע בעיות ער מיט אלע מיט די אנדערע ריזשינער רביס וואס זענען געווען די ריכטיגע חכמים און די ריכטיגע בעלי רוח הקודש, וואס זיי האבן מגלה געווען דער ענין וואס דער ריזשינער האט שוין גערעדט פון דעם אז די אתחלתא דגאולה דארף גיין דווקא אזוי, האט ער פלעגט ער אמאל זאגן פאר מענטשן זאלן זיך קומען קוויטלען ביי אים אייר, ווייל אייר איז א גרויסע עת רצון. כ'האב געהערט מקור ומספר פון א מענטש וואס ער פלעגט אים כסדר אריינקומען זיך קומען געזעגענען אייר ווייל דאס איז א גרויסע טאג. און דאס איז וואס זיין אייניקל דער גרויסער צדיק האט א אנדערע וועג, יעדער צדיק האט זיך זיין וועג, אבער דער בוהושער רבי וואס איז געווען א אמת'ער בעל רוח הקודש, ווי דער הייליגער ריזשינער וואס ער איז געווען די שיא, אלע האבן זיך מבטל געווען, דאס איז דער דרך פון ריזשין וואס דאס האבן זיי געזען, די ענין פון מלכות, וויאזוי די מלכות דארף צוגיין, וויאזוי די מלכות שמים, וויאזוי די שכינה הקדושה, וויאזוי די תהליך פון די גאולה דארף זיין. לענינינו וואס איך וויל זאגן. איז וואלט געווען טאקע די אייר תש"ח וואס איז א מורא'דיגע טאג געווען, וואס מרומז טאקע אויף נאר אויף דעם אופן אז די וועלט געבט עס איבער פאר די אידן, אבער ס'וואלט נישט געדארפט זיין קיין מלחמות, וואלט נישט געפאסט צו זאגן הלל. דער אמת איז אפילו ביי פורים וואס איז געווען בדרך הטבע און אין חוץ לארץ מיט אלע זאכן דארף מען אויך דאנקען, דאנקען דארף מען אלעמאל, אבער וויבאלד ס'איז געווען באהאלטן דאנקט מען באהאלטן מיט א צורה פון די מגילה וואס איז באהאלטן. אבער דא רעדט מען דאך פון א ענין וואס איז אויך געווען אין ארץ ישראל, און ס'איז די ענין אז די טעראריסטן האבן זיך קעגן געשטעלט אייר תש"ח, די וועלט האט עס טאקע איבערגעגעבן, אבער די טעראריסטן, נישט קיין שום מדינה, אפאר טעראריסטן, אראבישע טעראריסטן ימח שמם, האבן זיך קעגן געשטעלט, למעשה האט געמוזט זיין א מלחמה און מ'האט געווינען שלא כדרך הטבע, איז אוודאי איז מעיקר הדין דארף איז מען מחויב צו זאגן הלל, נאר מהיות טוב זאגט מען אן קיין ברכה ווייל היינט איז נישטא ווער ס'קען מתקן זיין די ברכה. ס'זיצט נישט קיין סנהדרין וואס זאל קענען מתקן זיין א ברכה, אבער אוודאי ס'איז זיכער אז מען דארף דאנקען און לכאורה דארף מען זאגן הלל אויכעט ביי יום ירושלים און אויכעט ביי יום העצמאות. און אם לא תדעי לך אז ס'דא ספיקות צאי לך בעקבי הצאן, די חזל אויף יעדן נס האבן זיי פארשטאנען מ'דארף קובע זיין צו דאנקען, און אויף ניסים וואס איז געווען שלא כדרך הטבע, און בפרט אויף ניסים וואס איז געווען אויף א אופן פון מלחמות, האבן זיי פארשטאנען פאר א פשטות אז מען דארף זאגן הלל, דארף אונז אויך אין די זעלבע זאך צוגיין מיט די זעלבע גישה פון די חזל, וואס וואס די חזל זאגן, פון דעם קען מען זיך נישט דינגען. זאגן ווייטער ענינים פון מצות המלך, מען דארף מען רעדן נאך ענינים פון חנוכה וכו' וכו' וואס מען דארף שמועסן. טומאת הכהנים, מצוה רס"ג פרשת אמור איז דא 39 לאווין און כ"ד עשין, ל"ט קעגן ל"ט מלקות די אלע ענינים, און ל"ט מלאכות און כ"ד עשין קעגן די שם הוויה. טומאת הכהנים, דער אייבערשטער האט אנגעזאגט אז א כהן הדיוט אפילו טאר זיך נישט מטמא זיין פאר מתים, ער טאר נישט גיין צו א לוויה, טאר נישט גיין אין א בית החיים, נאר צו די זאכן וואס עס שטייט ארויס אין פסוק אז דארט מעג ער זיך יא מטמא זיין. אזוי שטייט אמור אל הכהנים בני אהרן ואמרת אליהם לנפש לטמא בם ועל גזירת הכתוב לפי תהום קדושתם טאר זיך נישט מטמא זיין. משורשי המצוה זאגט ער ווייל דער מענטש איז באשאפן מיט א צלם אלוקים. איז ער מסביר די גאנצע זאך דער אור החיים הקדוש די באוויסטע זאך וויאזוי וואס טאקע די ענין לכאורה וואס די ענין פון טומאה. וואס אז דווקא עכו"ם זענען נישט מטמא, און ס'קען זיין צדיקים להבדיל זאלן אויך נישט מטמא זיין, איז נישט אזוי פשוט. לכאורה איז נאר טומאת אוהל, אבער טומאת נגיעה איז דא אפילו ביי עכו"ם, און מכל שכן ביי צדיקים, וואס ס'קען זיין, א תוספות א גאנצע זאך, אז ס'קען זיין אפילו טומאת אוהל אויכעט. אבער דער יסוד הענין האבן שוין גערעדט אסאך מאל, אז עכט ביי צדיקים דארף נישט זיין קיין טומאה בכלל, נאר וועגן לא פליג, ווייל מ'קען דאך נישט וויסן באמת ווער ס'איז א צדיק ווער נישט. א צדיק איז דאך נאר א צדיק פון דעם תניא, וואס איז רגשי הלב, וואס דאס קען זיין אז אפילו די מלאכים ווייסן אויך נישט נאר דער אייבערשטער ווייסט. איז מילא וועגן לא פליג איז זענען צדיקים מטמא. בעצם צדיקים וואלטן נישט געדארפט מטמא זיין, אפילו נישט קיין טומאת נגיעה אויך נישט, מכל שכן נישט קיין טומאת אוהל. אבער למעשה איז די הלכה אז ס'איז מטמא. על כל פנים א גוי איז נאר מטמא טומאת נגיעה און נישט קיין נישט קיין טומאת אוהל, פארוואס? ווייל די פשט איז דער אור החיים הקדוש איז מסביר, א מענטש איז בשעת דער מענטש לעבט איז דא נישט קיין סתם ניצוצות הקדושות, יעדער דומם האט צומח, צומח האט גרעסערע ניצוצות, א חי האט נאך גרעסערע ניצוצות, א מענטש האט נאך גרעסערע ניצוצות, אפגערעדט א איד וואס א איד האט ממש א נשמה א חלק אלוקה ממעל. ווייסט מען דאך אז די חיצונים וסטרא אחרא זענען נאר יונק פון די אחוריים פון די קדושה. איז ממילא כל זמן דער מענטש לעבט, זיי ווילן נאר צוקומען צו דעם מענטש אבער זיי קענען נישט צוקומען. און נאכדעם וואס דער מענטש איז געשטארבן, איז נאר געבליבן די רשימא דקדושה, ווילן זיי צוקומען צו יונק זיין פון די אחוריים. איז ביי א גוי בלייבט נישט קיין סאך, ס'איז פארדעם אויך נישט געווען קיין סאך, און אוודאי נאכדעם בלייבט זיכער נישט קיין סאך, קומען זיי נישט צופיל. אבער דא דארף מען יא זאגן אויף די ביסל וואס זיי קומען יא, איז אויך דא אויף אזויפיל טומאת נגיעה, אבער נישט קיין טומאת אוהל. אבער ביי א איד וואס יעדער איד קערט זיך וועלטן, יעדער איד וואס די נשמה איז אוועק ווילן זיי קומען. און זיי קומען, און דאס איז די טומאה, נישט מצד די מת אליין וואס דאס איז די גרעסטע קדושה, נאר מצד די חיצונים וואס זיי דרייען זיך אין בית החיים און זיי קומען צו די מענטש. און דערפאר איז דא א געוויסע טומאה וואס דערפאר שטייט דער רבי סאטמאר ברענגט אראפ אז ס'איז נישט קיין גרויסע ענין צו זיך דרייען אין בית החיים'ס, על כל פנים דערפאר די צדיקים האבן געוואלט ליגן אין א אוהל, זאלן נישט ליגן, זאלן נישט ליגן מיט נאך מענטשן, דער רבי קרעטשמער רבי וכו', איז נישט קיין פשוטע זאך. על כל פנים א כהן איז גע'פסק'נט לפי רום קדושתו, טאר נישט גיין אין א בית החיים, ער טאר נישט גיין צו א לוויה, ער טאר זיך נישט מטמא זיין. וואס איז די הלכות אונטן ברענגט ער, כל כהן כשר, נישט משנה א תם צו א בעל מום אפילו איינער וואס קען נישט מקריב זיין, הנוגע או מייל או נושא או נוגע בקבר המת והתריע בו לוקה, און מ'האט אים אנגעווארנט און ער האט זיך אנגעפיפן אז ער זאגט אף על פי כן באקומט ער מלקות. נישט משנה צו ער האט אנגערירט א מת, צו ער איז אריין אין א אוהל פון א מת, צו ער האט געמאכט א אוהל, צו ער איז אריין, צו ער האט געטראגן, צו אנגערירט א קבר המת. און דער סמ"ג לערנט אז ער איז אויכעט עובר אויף דעם לאו פון על כל נפשות מת לא יבא, דאס איז נאך א לאו. חוץ פון לנפש לא יטמא בעמיו איז דא נאך א לאו מצד חומר הענין ועל כל נפשות מת לא יבא. און דא, וואס איז די דברים המטמאים משום מת, אלו מטמאים באוהל, אויב ס'איז געווען א כזית מן המת באוהל און ער איז אריין אין די אוהל איז עס מטמא. נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם. כהן חלל מותר לטמא. א בעל מום קען נישט. א חלל איז די פשט. אז ס'איז ער געווארן א חלל מצד אלע זאכן, איז דאס נישט נאר אז ער קען נישט מקריב זיין, ער איז אינגאנצן חלל, דאכט זיך מיר ער קען נישט מאכן ברכת כהנים, ער קען נישט עסן אויך נישט, איז מילא ער האט אינגאנצן נישט קיין קדושת כהונה אז ער מעג מטמא זיין. כל שבמת טמא חוץ פון די ציינער מיט די נאגל, די נעגל מיט די האר שלא בשעת חיבורן ס'איז נישט מטמא, אבער בשעת חיבורן הכל טמא. א כהן איז זיך אויך מטמא למת מצוה וואס נישטא ווער ס'פארעט זיך מיט דעם. א כהן טאר נישט שטיין לעבן א גוסס ווייל ער קען שטארבן יעדע מינוט. דער הלכות גדולות איז מתיר אז ער מעג שטיין לעבן א גוסס. מען טאר נישט בידיים גיין מטמא זיין א כהן קטן. ברענגט ער דא אויך די מחלוקת הפוסקים צו קברי צדיקים מטמאין במיתתן. ונוהג בכל מקום ובכל זמן ד' הלכות דווקא בזכרים, בזכרי כהונה הכשרים, אויב זענען כשר אויב נישט קיין חללים, תמימין ובעלי מומין. און ברענגט ער דא דער אונגווארער רב וואס האט געפרעגט עפעס א חכם וואס האט געהאט א טעות און האט געוואלט מתיר זיין א כהן בעל מום זאל זיך מעגן מטמא זיין למתים, אבער ס'איז א דבר הפשוט אז ער טאר נישט, א כהן א חלל מעג, א כהן בעל מום וואס ער קען עסן און אלע זאכן, ער קען נאר נישט מקריב זיין, ס'איז א גזירת הכתוב, ער ער כהן הייסט א כהן בעל מום טאר נישט מטמא זיין למתים, נאר א כהן חלל וואס איז ממש אלעס וואס איז ממש פסול ער קען נישט עסן ער קען נישט גארנישט, ער ער מעג מטמא זיין למתים ווייל ער האט נישט קיין קדושת כהונה בכלל, אבער א כהן בעל מום וואס סך הכל וואס עסן קען ער, סך הכל מקריב זיין קען ער נישט, איז אוודאי ער האט די קדושת הכהונה און ברכת כהנים דאכט זיך אויכעט און אלעס, און ער טאר זיך נישט מטמא זיין למתים ווייל ער האט די קדושת הכהונה. און וואס איז די הלכות פון חלל? דאס איז נאך א זאך, צו ס'איז געבוירן געווארן פון פון איינער פון א כהן וואס האט חתונה געהאט מיט א גרושה, צו א כהן גדול וואס האט חתונה געהאט מיט א אלמנה, און נאך די אלע הלכות וואס איז דא וואס מ'וועט רעדן פון דעם, וואס איז די וויאזוי מ'ווערט א חלל. על כל פנים, א חלל האט נישט די, ער האט נישט די פראבלעם. אויב איך געדענק גוט, אפילו דער מען דער כהן וואס חתונה געהאט מיט א גרושה וכדומה, וואס די קינדער וואס זיי ווערן געבוירן זיי זענען חללים, אבער ער אליין דאכט זיך איז נישט קיין פראבלעם, אפשר בשעת מעשה כל זמן ער וואוינט מיט איר, מ'דארף נאכקוקן גמרא אין מלקות און ס'איז דברים פשוטים. אקעי, מארגן וועט זיין רס"ד, טומאת כהנים לקרובים, צו וועלכע קרוב זיי מעגן זיי מעגן זיך יא מטמא זיין, איז א כהן הדיוט האט א אנדערע הלכה, די כהן גדול האט א אנדערע הלכה, און דאס דארף מען אלעס וויסן, דאס וואס מען האט מגביל געווען די כהנים, אזוי ווי מען האט מגביל געווען די אידן מיט תרי"ג מצוות, איז פארקערט גאר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, דאס מאכט אונז גוט אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, די זעלבע זאך די כהנים זענען נאך מער מוגבל, איז. איז דאס קומט נישט צו זיי פייניגן, דאס א כהן טאר נישט נעמען א גרושה וכדומה, די אלע זאכן קומט נישט צו זיי פייניגן, ס'קומט מצד רום קדושתם. ממש א מינוט. ממש א מינוט.